tikulandireni madzulo ano kuno kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre kumene tikupitirira kukupatsirani zimene zikuchitika kuno mkatikati mwa msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP osankha atsogoleri a chipani chimenechi, anthu amene achinyamule chipani chimenechi mzaka makamaka zisanu zimene zikubwera mtsogolomo. Mfundo yakulu ndi yakuti atsogoleriso amenewa ndi amene chipanichi chikufuna kuti achithandizire kubwereranso mboma chaka chamawa. Dzina langa ndi John Paul Kayuni. Madzulo abwino tikulandireni nonse amene mukutionera pa television komanso amene mukutimvera pa wireless. Tikunena pano ntchito yoponya voti ili mkati kuno kukomesa ho, ma delegate achipani cha DPP, anthu amenewa nthumwi zimene zachokera madera osiyanasiyana zafika kuno ndipo zili mkati kuponya voti imeneyi. Tauzidwa kuti pali nthumwi pafupifupi 2491 zimene usiku uno zikuyembekezeka kuponya voti, ndipo pali maudindonso angapo amene nthumwi zimenezi zikhale zikuponya voti kusankha kuti uje akhale pa mpando wakuti, uje akhale pa mpando wakuti. Tikhale tikuzungulira kanthawi kena mkatimu kuti timve anthu amene afika kuno nthumwi zimenezi kuti zaponya bwanji voti yawo, zikumva bwanji, komanso mwina pena ndi pena tikhalanso tikuyesera kuyankhula ndi ena mwa anthu amene akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana. Sindili ndekha, ndili ndi mzanga Kasim Aubi. Kasim, madzulo abwino. Ndikale lija tafika kuno pamene ayamba kuponya voti nthumwi zimenezi za chipani cha DPP. Mwina unafufuza akuti zili pali tsopano? Madzulo abwino John Paul, ndizoonadi kuti ndikale lija tafika, ni mmawa omwe ndithu tingangonenaso kuti mina tayamba dzulo, si ntchito kunoko yamba ndithu zokonzekera zamba dzulo. Pakadali pano ndinene ndithu kuti tinayesa kuyendayenda kuzungulira mwina kufusapo information patali kuchoka kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu, ndi akutiuza ndithu kuti zambiri mwina zikuyenda monga amene anakonzera, komanso mkuona kwathu mwambiri zambiri zikuchitika. Chachikulu chimene chikuchitika pakadali pano ndi nkhani yoponya voti kusankha atsogoleri maudindo osiyanasiyana amene akupikisana nawo ndithu pa chisankho chimenechi. Monga amene anakambira kummawa kuja ndithu kuti pali maudindo oposa 75 amene anthu amapikisana, chabe kuti maudindo 12 amenewo amati anthu ake akudutsa unopposed. Palibe amene wabwera kuti tipikisana nawo pa mipando imeneyi. In fact tithaso kumaonjezera chifukwa udindo umodzi umene uli wa publicity secretary, mmodzi mwa amene amapikisana nawo pamenepa wanena yeyo ndithu kuti sakupikisana nawonso, ndipo pa udindo umenewu ndiye kuti tingati patsala a Shadrack Namalomba okha, kutengera ndi zimene anatiuza a candidate winayo kuti yeyo wachita ndithu pull out kuti sapikisana pa udindo umenewo. So pafupifupi maudindo 13 ndiye kuti anthu ake adutsa opanda opikisana nawo, ndiye kuti kupikisana kumene kulipo ndi kwa maudindo otsalawo. Tikaona mchithunzimu mukuoneka ndithu kuti anthu kuponya voti kukupitirira. Pachala tiuza kuti pali nthumwi zoposa makamaka 2491 zimene zikutenga nawo gawo pa chisankho chimenechi. Nthumwi zimenezi ndi zimene zinavomerezeka ndithu ataona mayina aja, ndikuona kuunguza bwinobwino kuti amene akubwera ndi ati awa, ndiye ndithu amenewo awavomereza ndikubwera ndi amene akuponya voti madzulo ano. Nthawi ina yake timayankhula ndi a Hastings Botha, amenewa ndi amene akutsogolera timu ya Malawi Electoral Commission imene ikuyendetsa chisankho chimenechi. Amenewa ndithu anakamba kuti akuyembekezera kuti mwina tikamafika chambanda kuchamo, mwina tikuyambira 12 koloko 1 koloko umapita uku, ndi pamene akhale ndi chithunzi bwinobwino kuti mwina anthu amene amayenera kuponya voti atha kukhala kuti mwina aponya voti yawo. Pacha ananena kuti agawa ayika ngati malo atatu amene anthu amene aziponyera voti, choncho anthu wanso ndeta na agawa kutengera ndi alphabet ya mayina awo kuti amayamba ndi chilembo chiti. Nde kugawa kumeneko amanena kuti kuthandizire kwambiri kuti pasakhale mavuto makamaka kuchedwa, anatero
ndiye pakadali pano zikuonekadi kuti anthuwo akuponya voti, komanso tikapita panja pakuoneka kuti ambiri aponya voti yawo akhala akungodikira. Tikuona ena akungolandira kaya chakudya kuti adye, kusenza kuti zina ndi zina ndithu zimene zimayenera kuti achite mkati muno achita. So ndi chiyembekezo chathu ndithu kuti mwina pomafika chamma 12 kolokomu tikhale ndi chithunzithunzi chabwino kuti ziyende motani. Komano pachamongo amene wanenera kuti tikhalenso tikuchezanso ndi ena amene akuyendetsa mwambo umenewo, ndikhulupirira kuti atipasa chithunzithunzi ngati ali ndi uthenga uliwonse watsopano okhuza amene zikuyendera zimene John Paul. Mwina Kasimu unakamba kuti pali candidate wina amene waona kuti iyayi ndisapikisane nawo, wapanga pull out, amene amapikisana ndi Shadrack na Malomba. Ndimamva ngati kuti sikuti angochita pull out, akufuna kuti apikisaneso pa mpando wina. Amene yuyu akutero akufuna kupikisana pa udindo wina, ndipo udindowu ndi wachiwiri kwa publicity secretary. So udindo omwe umene amafuna apikisanewo, komano wangosankha kuti apite pachiwiri pake osati akhale poyambapo, koma apikisane nawo pachiwiri pake. Ndiye mukuyankhula kwake ndithu ananena kuti ayi iyeyo akuona kuti poyambirirapo asunthepo koma apite pansipa. Ndiye mukufotokoza kwake anatero. So tingoyembekezera ndithu kuti mmene akuluakuluwa akhale akuti tambasulira kuti zayenda motere, zakhalanso motere kumbali ya opikisanawa amene adusana opposed. Tikukhulupirira kuti pamene azibwera kuti pasa update akhalenso akuti tsimikizira kuti ameneyu candidate ameneyu officially wabwera watifotokozera ndipo wachita pull out. Mwina anthu kumafunsa kuti mene amabwera ameki anafotokoza mwachivemvemve kunena kuti apatsidwa ndithu mndandanda wa anthu amene akupikisana nawo, anatchula dzina pa udindo uliwonse, amatchula mayina, komanso kuti pali ma ballot papers amene aprintidwa kale. Ngati sindikulakwitsa amafotokoza kuti udindo uliwonse umene anthu akupikisana, ma ballot paper amene aprintidwa ndi 2500, kutanthauza kuti apitirira pa chiwerengero cha anthu omwe zija. Ndiye mayina aprintidwa kale, chilichonse awo akamati akupanga pull out zikhale bwanji poti mwina kwinako sikukapezeka kuti kuli ma ballot papers yawo. Funso limenelo tikhale tikumvanso kundithu kwa akuluakulu kuti mwina atifotokozere kuti pamenepo zikuyenda bwanji, zikhala zikuyenda motani. Ndiye mwina pa nthawi ino titayesera kuti tizungulire muno, koma mwina tisanafike kumeneko tione kuti ngati tingacheze ndi George Chaponda amene ndi wapampando wa komiti imene ikuyendetsa convention imeneyi ya chipani cha DPP kuno kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Tinaona titu kanthawi kena masana kumafika mpaka na dzuwa kulowa, mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP apita Mutharika anali nawo muno, koma ndikunena pano iwowa sali muchipinda chino, achoka ndithu. Tiyesa mwina akukapuma kuti achalire mwina mawa akhale akubwera. Zonsezi tikhale tikumva kwa George Chaponda amene ndi wapampando wa komiti yoyendetsa convention. Achaponda, madzulo abwino, tikulandireni. Chisankho chayamba kuno kukomesa ho, mwina kufikira pano zikuyenda bwanji? Zonse zikuyenda bwino. Monga muziwa amene akuyendetsa chisankho ichi pa nthawi ino ndi ameki ndiye akhazikitsa zimene zimachititsa ndondomeko zake mmene zimakhalira. Ma ballot boxes akhazikitsa, andi tinayamba madzulo ano vota kapena tinene kuti tinayamba chama 2 p.m. 2 p.m. mpaka na sopano lino anthu amayenda m'mabachi a round 80. Ndiye zikutama koma koyamba tinali kuyesa kuti kapena amaliza by 7 o'clock. Wamene zikukhalira ndiganza kuti
zizafika mpaka na midnight ndiye kuti timalizapo. Koma zonse zikuyenda bwino, anthu akudziwa chochita, palibe vuto, ndiponso anthuso sakuchoka ambiri, akungokhala mmene mukucheza. Apa zikuonesa kuti anthu ndithu akuchikonda chipani chawo cha DPP, ndiponso akukonda kuti akhale ndi anthu amene akuwafuna. Nanga si democracy, ndiye zonse zikuyenda bwino. Ngati chair wa convention ndinokhutira ndi mmene zikuyendera kufika pano? Ndilokhutira komanso ndilokhutira kuti mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika anali nafe mama uja pamene anachita open, analimbikitsa onse amene kunena kuti pa 2025 ife ndithu titatenga boma. Zimenezo ndiye zimene afuna onse achipani cha DPP kumamba. Komanso chopambana ndikuti mpungwe unalipo kale uja, ukokana palibe. Chifukwa mpungwe uja unali sunali wabwino. Chifukwa mukakhala boma, government in waiting, kapena zinthu zisakamaenda bwino ndi boma, ndiye pano anthu amayang'ana kuwa opposition na government in waiting. So pano mukamakokana anthu amati nanga tipita kuti. So pano zokokana palibe. Zonse zimene zikuyenda bwino, amene anali kuchitisa zokokana anachoka, zonse zimene zabwino. Munakamba za Professor Peter Mutharika kuti anali pano ndithu tinaona mama uja masana mpaka namafika mwina kukalowetsana odzuwa kuno, ali kuti pano? Peter mwatiuza kuti tingathe ndithu kuchita chilichonse, kuyendesa chilichonse, iwonso sikuti abweranso ya mutima wasafikanso kuno palibe. Basi anipasa ine mphamvu yoti tichite ndiye anthu anzanga timalize zonse, chifukwa tikudziwa chochita, amatikhulupirira ife. Chabwino, convention ili mkati, chisankho chayamba, tinaona kuti pali candidate winner amene tapeza kuti wachita pull out pa chisankho chimenechi. Candidate amene amapikisana nawo Shadrack Namalomba, panali mipando anthu awiri akuti wachita pull out. Ndizoona zimenezi, tisimikize kwa inu? Ndizoona iye wachita pull out. Kwa popeza process inachitidwa kale start, chifukwa monga mwaona paja akumeki kuja anachita announce mipando 9 ya anthu amene alibe opikisana naye. Ngati munthu ulibe munthu wopikisana naye ndiye kuti amanena kuti basi uliweka iwe basi. Choncho mipando imene ilipo 9 was pamwamba pen number 1 the Professor Arthur Peter Mutharika amene tikudziwa kuti national president tonse tinavomera kuti palibe enso zotinso tizinenanso kuti china, koma ndiye mtsogoleri wathu amene azatiyimirira pa 2025. Koma izo zili choncho ndiyenso pali ena ngati vice president waku central, waku north, Ajabi Muhango amenewo, tilinso ndi mpando yokhanga ta treasurer general aku north, tilinso ndi ena choncho amenewo ndiye kuti palibe ballot paper, basi zikhala choncho. Mwina pa mpando umenewo amene amapikisana ndi Namalombawa, ndiye kuti Namalomba basi nawonso tinena kuti ali unopposed, zikhala bwanji? Tinamvanso kuti amenewo amene achita withdraw sikuti angosiyira pompo, akuti apikisana napo pa mpando wina. Ine sinambe anandilembera kalata iwo amene munthuyo kunena kuti ine ndachita withdraw, sinifuna kuchita pikisana pa mpando wa director of public, I think
events anachita withdraw, ndiye ngati wachita withdraw fine, koma it depends nthawi imene wachita iwe withdraw. Ngati utachita withdraw pamene ma ballot papers achita kale mchimache, basi zimangosidwa choncho, nanga si basi kuti anthu apitiriza kuvota zabe basi yeah. Tathokoza kwambiri George Chaponda chifukwa cha nthawi yanu. Amenewo ndi Dr. George Chaponda, amenewa ndi chairperson wa convention imeneyi ya chipani cha DPP chaka chino cha 2024, kufotokoza ndithu kuti awasira mphamvu akuti mtsogoleri wawo wa chipani chimenechi cha DPP Arthur Peter Mutharika awasira iwo mphamvu ngati convention chair kuti atenge chilichonse kuchokera nthawi ino kupitirira mpaka na pamene ntchito yoponya voti ithere, mpaka na nthawi imene ameki akhale kuti akonzeka kulengeza zotsatira za chisankho. Akuti apita Mutharika achoka malo ano, apita kwawo, ndipo kuti nthawi imene chisankho chizitha iwo akhala kuti kulibe, komanso kuti apita Mutharikawo sabweranso kuti mwina adzakhale nawo kaya zotsatira zikayamba kubwera kuti tsopano tikulengeza wapambana ndi uyu, akuti sikuti abweranso kudza fotokoza kapena kudzakhala nawo pa msonkhano umenewu. Iwowo basi alekezera pomwepo, athera pomwepo. Ndiye pa nthawi ino mwina tiyesere kuti tizungulire mchipinda chino tione kuti kumbali inayi zili motani pamene anthu akupitirira kuponya voti kuno kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Tione kuti kodi zinthu zili motani, ndiye tikhale tikuzungulira komanso kufuna kuti mwina titayankhula ndi anthu osiyanasiyana kuti mwina timve maganizo awo, timve kuti zimene zikuchitika kuno akuzilandira motani. Tione kuti tingayambire pati kucheza ndi anthu osiyanasiyana mchipinda chino. Nthumwi madelegate achipani chimene cha DPP ali mkati kuponya voti kuti asankhe atsogoleri awo amene akufuna kuti atsogolere chipani chimenechi, akhale akutsogolera chipani chimenechi mzaka zimene zikubwerazi. Mukaona muzithunzimo amenewo ndithu ni madelegate kapena pachichewa chomveka bwino kunena kuti nthumwi za chipani chimenechi cha DPP kupitirira ndithu kuponya voti pamene tikunena kuti mwina tikamafika chakuma midnight ndi pamene akhale kuti akutsiriza ntchito imene yoponya voti. Mwina abungwe la meki ndikuyamba kuwerengetsera zotsatira zimenezi kuti afotokozere anthu zotsatira za chisankho chimenechi. Awa ndi anthu amene ndi ene ake chipani, tikhoza kutero. Tikuona ndithu amayi amene angomaliza kumene kuponya voti. Mayi mwina titayankhula nanu mumaponya voti, ndinu delegate wa chipani chimene cha DPP. Choyamba tikudziweni kuti dzina lanu dzina langa ndine Mayi Chilomo. Mwachokera kuti? Chothekerani. Kuthyolo kumene. Mwina mwachokera kuthyolo kwenikweni kuthekerani mwadzaponya voti tsiku la lero ngati delegate wa chipani cha DPP. Mmene ntchito ikuyendera yoponya voti imeneyi mukuiona bwanji? Ayi, ntchito imene ninayiona bwino ndipo ikuyenda bwino, palibe chovuta kina chilichonse, ndipo tikusangalala kuti lero yafika nthawi yoti tilandivotera adati ndithu. Chabwino, mwina mwakhutira ndi mmene akuyendetsera ndondomeko yake ya kuponya voti imeneyi? Kwambiri palibe chovuta kina chilichonse, malo ena aliwonse kupanga zolongosoka opanda chovuta kina chilichonse. Moti mukhala mukubwerera ndithu muli ndi chimwemwe kuti mwaponya voti? Mosangalala kwambiri ndithu kuti ndithu ndaponya yani, ndaponya voti. Mukuyembekezera zotani? Mwaponya voti kuti musankhe amene mukufuna atatsogolera chipani cha DPP zaka zikubwerazi, akutitu amenewo ndi anthu amene mukufuna kuti athandizire chipanichi kutenga boma. Mukuyembekezera zotani? Inetu ndikuyembekezera zabwino chifukwa chakumene tayika adati pampando
nitayikaso anthu ena amene tikafuna ife kuti atithandize chipani chathu cha DPP ndikuona ngati zikhala bwino kwambiri ndithu zonse ziyenda bwinobwino. iya itathokoza kwambiri ndakunyadani kwambiri. amenewo ndithu ndi mmodzi mwa madelegate nthumwi kuchokera komwe ku Thyolo amene adzaponya nawo voti kuno ku Komesa Hall mu mzinda wa Blantyre. Tilowe mkatikati mu tionenso kuti kodi anthu ena amene afika kuno maganizo awo ndi otani, akuti chani pa ntchito imene ikuchitika kuno yoponya voti. Baba takupezani, mwina mutayimirira tayesera kucheza nanu. Choyamba tikudziweni dzina. Ine ndine Benson Kachingwe. Akachingwe ndinu delegate wa chipani cha DPP. Chifukwa ngati mukupezeka mkati muno ndiye kuti inu ndi delegate wa chipani cha DPP. Tatifotokozerani, mwaponya kale voti? Ndetu ndaponya kale. Tangonani chalachi. Chabwino, mwina mutaponya voti. Mukumva bwanji, mwaona bwanji ndi imene ndondomeko zikuyendera zotsatira makamaka zoponya voti? Ndipo ameke apanga ndondomeko yabwino, ndipo sukuchedwanso kuvota, ukangochoka apo pita pene uchoka apo basi watani wathana nazo. Nditi bwana. Mukuyembekezera zotani? Ife tikuyembekezera kuti basi tikamaliza tione malisaza akhala motani. Nditi bwana. Mwachokera kuti? Ine ndachokera kusalima. Kusalima. Kusalima yake iti? Salima pa Kamuzu Road. Akuti atsogoleri amene mukusankha panowa ndi amene mukufuna kuti athandizire chipani cha DPP kuti chizatengeso boma chaka cha 2025, chaka cha mawachi. Mwasankha mwanzeru ndithu? Ine tunasankha mwanzeru. Ndifuna anthu oti athamange chifukwa chaka cha mawachi kuli nkhondo. Yufunika anthu agaule nkhondo imeneyo. Ndiye ife tifuna Profesa Arthur Mutharika timpezera anthu amphamvu kuti agwire nawo ntchito kuti chipani cha DPP 2025 chidzawine. Chabwino, tathokoza kwambiri kuchokera kusalima kumene. Amenewo ndi mmodzi mwa madelegate nthumwi kuchokera komwe kusalima, anabwera kuno kudzaponya voti. Akuti asankha ndipo akudziwa ndithu mkati mwa mtima mwawo, ali ndi chikhulupiriro kuti asankha bwino, ndipo kuti amene awasankhawo athandizira kuti Profesa Arthur Mutharika chaka cha 2025, chaka cha mawa chomwechi, azakhale kuti akulowa mboma ndi kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Tionenso mwina paliso ena amene tingayankhule nawo amene nawonso afika kuno. Madzulo abwino. Zikomo ndithu. Mwina inu ndi delegate ndithu, chifukwa ngati mukupezeka muno ndikuti ndinu delegate. Ndine delegate ndithu. Tikudziweni dzina? Ndine Ismail Jusabu, campaign director ku Eastern Region. Mwina mmene mwamba kuponya voti, anthu akuponya voti pano akupitirirabe, ndondomeko imene ikugwiritsidwa ntchito mukuiona bwanji? Ndikuiona kuti ndi yachangu, ukangoyamba kuti wayamba kuvota foma vota maina onse nthawi imodzi, ukamamaliza kuti wamaliza onse. Ndezi ikhala ngati yachangu. Ndinokhutira ndithu ndi mmene ntchito yoponya voti imene ikuyendera? Ndinokhutira kwa basi. Ndi transparent, free and fair. Mukuyembekeza zotani pakutha pa chisankho chimene? Ndikuyembekeza kuti maudindo ambiri asintha ndipo abwera anthu akadaulo ofuna kuyendetsa chipani bwinobwino. Osapanga chinyengo kuchipani, corruption, koma kuyendetsa chipani bwinobwino. Ndopanga expect kuti chipani chikhala bwino. Tikuza kwambiri chifukwa kwambiri. Amenewonso ndi mmodzi mwa nthumwi zimene zafika kuno ku Komesa Hall madzulo ano kuti ziponye voti kusankha atsogoleri. Tikupitirira tikhale tikuponda kuti tione anthu akuti chani amene akuponya voti, eni ake chipani akuti chani, akuyembekezera zotani. Ndiye tionenso kuti pano tikuona kuti awa ndithu ndi amayi. Mwina mayi takupezani, madzulo abwino. Nesi madzulo abwino. Ndinu delegate. Mwabwera kuno kuti muzaponye voti. Mwaponya kale kapena mukuyembekeza? Nyakale ndamaliza. Mwachokera kuti tikudziweni dzina? Kubalaka. Ndinene Lesikapunga. Mwina ngati nthumwi ya chipani cha DPP amene mmodzi mwa anthu amene aponya voti,
ndondomeko imene ikugwiritsidwa ntchito poponya voti imeneyi mukuiona bwanji? ndondomeko ili bwino kwambiri, ikuyenda so bwino. mwakhutira ndithu ndi imene zikuyendera poponya voti? Takhutira ndithu zili bwinobwino kwambiri popanda voto lililonse. mukuyembekezera zotani mutaponya voti? Tingani kuti tikuyembekezera kuwinanso kuti tizakhale pa mpando wa uche zakalowe mboma. kuti muzalowe mboma kutanthauza si pano mukusankha atsogoleri a chipani mitu yokhayokha. Tikusankha anthu amene tikwadza odalirika oti tikalowa mboma azatipase tsogolo labwino. tathokoza kwambiri kuchokera ku Balaka. amenewo akuti akufuna kuti asankhe mitu yokhayokha anthu amene azathandize chipani chimene cha DPP kuti 2025 chidzalowe mboma. Mtatanda onsewo mzerewu ndi anthu amenewa, nthumwi zimene zabwera kuno kuti zizaponye voti ku chipani cha DPP. ndikuona mayi madzulo abwino. ndaswera bwino, kaya inuyo mwaswera bwanji? taswera. mwina muli pa mzere kuti mukaponye voti? inde ndifuna ndikaponye voti. dzina tikudziweni dzina komanso kuti mwachokera kuti? ineyo ndine Patricia Mbee, ndachokera ku Mzuzu. ku Mzuzu. ku Mzuzu ndikutali, mwayenda mtunda wautali. mmene ndondomeko imene pamene mukuyembekezera kuti mukaponye voti yanu, mwina ndondomeko imene ikuyendera mukuiona bwanji? ikuyenda bwino kwambiri chifukwa tifuna tizisankhe atsogoleri anyuwani oti angatithandize kutitsogolera mchipani chathu chokondedwa cha DPP. mukuyembekezera zotani pakutha pa kuponya voti imene? tikuyembekezera zabwino zokhazokha kuti atsogoleri amene tisankhe atitsogolera pa china chilichonse, ndiponso tisankhe atsogoleri mwanzeru kuti akathe kutitsogolera pa zaka 5 zimene zikubwera kutsogoloko. mwina mutatambasula mukati musankha mwanzeru, kusankha kumene kwanzeru ndikotani? tisankha atsogoleri amene angatithandize, amene ali anzeru komanso aluntha, amene amalimbikira ntchito. tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. akuti akufuna asankhe mwanzeru, akufuna asankhe anthu amene adzawathandize kuti 2025 chipani cha DPP chidzakhale kuti chikulowanso mboma. apa ndi pamene anthu amene aya 4 line imeneyi akubwera ndi kudzaona kuti atsimikizire dzina lawo ngatidi ali oyenera, nthumwi yoyenera kuti iponye voti. akatero akumadutsa nkumapitira kukatenga ballot paper ndi kuzafika pa booth kuti zonse aponye voti yawo ndi kuponya mu ballot box imene ili pambali pakepa. ndi nzere ndithu wautali, anthu mmodzimmodzi kumatenga ballot paper yake kupita ndithu mukachipinda ka chisisi ka booth kamene kali kuno ndi kuchonga dzina limene akufuna la candidate amene akufuna, akatero aponye ndithu mu ballot box. pang'ono ndime nkumapita zonsezi kuona kuti zithe motani. kuponya voti kumeneku kwayamba ndithu pakanthawi, ndipo timayesera kuti tifunse kumeke kuti kodi mwina mukuyembekezera kuti zimenezi zithe nthawi iti, anthu amaliza nthawi yanji kuponya voti. akunena kuti ntchito imeneyi ndiye kuti mwina ikhoza kumafika kumapeto mwina chamma 12 koloko kapena kumayandikira mmawaku kuti zonse mwina ndikutha, kenako ayambe ntchito yowerengetsera mavoti. koma ndikuona kuti ndandanda madelegate akanalipo ndithu ambiri amene sanaponye voti, ndiye kuti zimenezi tiyembekezere kuti zitenga nthawi ndithu kuti afike pakuti iyayi apa ndi pamene tafika kuti pamathero pa ntchito yoponya voti. mmenemo ndithu mmene mukuonera delegate nthumwi kuponya voti, mzere wayambira komwe uku ndi kuzungulira. ndiye kuti chimene chikuchitika kuno ndiye kuti delegate
akafika muchipinda chino akumayenda pa mzere ndi kumaponya voti pa booth iliyonse imene ili ndi candidate. Ndikaona kati mwachitsanzo pali National Director of Legal Affairs, ndiye kuti ayenda akaponya pamenepo, akachoka pamenepo pali Secretary General, ndiye kuti apitanso akaponya pamenepo. Kwinako kuli Vice President Central, ndiye kuti apitanso akaponya. Kumayenda ndithu step by step mpaka ukafika kuti wafika kumapeto. Delegate akalowa ku chipata cholowera kuno kukomesa hall akumazungulira booth iliyonse mpaka na kukafika kuti kumapeto ndi kutulukiranso chipata china chimene chili kuseri kwa bwalo lino, kwa chipinda chino cha komesa hall. Ndiye mwina tione pano pali ena amene delegate mukuona muzithunzimo kuonetsa kuti yayi mwina atopa ndithu, akugona akuyembekezera zotsatira za chisankho chimene aponya. Tiyesere kuti mwina kudzutsapo mmodzi kuti tiyankhule nawo, tifike mbali inayi kuti mwina tione kuti tingayankhule ndi ndani. Awa ndi amodzi mwa delegate. Mayi, tikudziweni mwina? Ine ndina Ravunesi Mphande, ndachokera ku Nkhata Bay. Mwina tikuona kuti mwatopatu. Ine ndachokera ku Nkhata Bay koma kubwera kuno ngeti delegates ku Nkhata Bay West. Mwaponya kaya vote? Naponya kale. Mukungodi uyembekezera zotsatira? Nguyembekera zotsatira kuti visango ivi viyenda bwanji. Yeah. Ndiye mati yayi tiyambe tagona mwina kupuma kaya. Tipume kaye, tidikire, tione zotsatira. Kuti tibwerera kumpoto, tione kuti zachita bwanji ndipo tapanga bwanji. Simufuna kuti mungobwerera musanamve kuti zayenda bwanji? Yayi, siri kufuna so choncho yayi. Tifune kuti zisango zizayenda bwanji. Mmene tikufunira ndi mmene zayendera. Kuti kumene tikupita tikaolongosole kuti yayi zayenda mwakuti mwakuti chisango ichi chayenda mwakuti. Ndithu. Tikukoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako. Yeah, kwaisi ku Nkhata Bay timachikonda chipanichi. Tabwera kuno tabwera kuti tizayikeso a president wathu pa mpando ngati ine mmene ndavotera tiyikeso apita akhaleso pa mpando abwerezeso mmene chifukwa anakhala pa mpando anachita bwino. So tifuna kuti mmene sonoso mmene tikayika pa mpando kuti mwina zikhalaso choncho chifukwa njala inatha koma panopo njala yavuta. Zikuonesa ndithu kuti fetereza kudula koma panopo ndi sitingakwanise ikuti awezesa wabwana wapampando mwina tiona zinthu zisinthawa pakuti boma mmene tili pa nthawi zino sopano tikuona zinthu zambiri zavuta, tikuonanso nkhaza zabwereranso mchimake. Tiye tione kuti kubwera kwathu tabwerera kuti tizayikeso a president apita asanthalika abwereso pa mpando. Chipani ku Nkhata Bay timachikonda. Zikomo kwambiri mayi. Tathokoza. Amenewo ndithu akuti achokera komwe ku Nkhata Bay kuti adzaponye voti asankhe atsogoleri oti athandize chipanichi kuti chidzalowe mboma chaka chamawa. Tizungulire kuseriku mwina tiyesere kupeza ena mwa anthu amene akupikisana nawo pa chisankho chimenechi, timve kuti kodi iwowa mmene zikuyendera ntchito yoponya voti akuziona bwanji ndipo akuyembekezera zotani. Nkhani ndiye kuti akuluakulu a chipani cha DPP akufuna kuti chaka chamawa pamene anthu adzapita ku chisankho adzakhale kuti akonzeka, ayika timu yabwino, ndipo timu imeneyo ikhale yakuti idzathandizire chipani chawo kutenga boma chaka cha 2025. Ndikuona ndithu pali bambo pano, mwina titabwera mbali ino pali Alfred Gangata amenewa ndi mmodzi mwa anthu amene akupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Madzulo abwino bambo Gangata. Madzulo abwino. Mwatopa kwa basi. Inu mukupikisana nawo pa mpando wa
vice president ku central region. Yes. Mwina ndondomeko yoponya voti imene ikuyendera mwayiona bwanji ndipo mukuyembekezera zotani? Ndi yayifupi tuyembeza mwene mwezi mpano mwene sikafe 12 o'clock. Yes. Mwakhutira ndi imene ndondomeko zimene zikuyendera kwambiri sure zikuyenda bwino kwambiri. chiyembekezo chanu pakutha pa tsiku limeneli usiku uno kuti anthu amaliza kuponya voti ndichotani? Kuwina. zikuoneka kuti mwatopa kwambiri kuziwongolaongola kutero, Koma sindingachoketu mpaka ndioneza thamanji. mpaka namuone kuti zatherapo. Yes. Moti muchezera ndithu ngati kuli kuti kochezera muchezera. Ndi mpaka ndioneza thamanji. Sindingachokera ngati mamawa ndifika. Mwabwera nawo angati kuchokera kuliloko? Ati anthu madelegate. zimene zapanga ndi regional governor sikathe kuyankha labwa anthu angati. Chabwino. Ndithu. Chabwino tathokoza kwambiri. Fusafusa la madelegate manje zimokhala manje. Mwadi fusa madelegate. Amene ndi Alfred Gangata akuyimira ndithu pa mpando wa vice president wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party DPP mchigawo chapakati. Tionenso kuti tipite mbali inayi kumene kwakhala ndithu gulu la ma candidate amene akupikisananso nawo pa mpando umenewu. Apa ndiye pali ma candidate eni madzulo pano akuti ayi ikhale ngati kuti tione kuti kodi usiku umenewu ndi wautali, tiyesere kuti tisagone, ndiye pali yayi kumwa ndithu pamenepo zikuchitika ndithu kuti kudzipepetsa usiku ndi wautali. Madelegate akupitirirabe kuponya voti mmodzimmodzi, akumapita mukachipinda kameneko ka booth pali cholembera pambali pakepo, akati atenga ballot paper ndiye kuti achonga dzina la munthu amene akumfuna pa mpando umenewo, candidate amene akumfuna pa mpando umenewo. Akatero akumapita ndi kukachonga, kena pambali pakepo pali ballot box imene akumakaponyamo ballot paper imeneyo, kutanthauza kuti iwo basi atsiriza kuponya voti, atha kutuluka kaya akhala muno kudikira kuyembekezera zotsatira zachisankho zimene malinga ndi zimene tapeza kafukufuku wathu zikuonetsa kuti mwina kuponya voti kumeneku kukhale ndithu kukupita kumapeto chakubanda kucha, pamene bungwe la MEC akunena kuti mwina nthawi imeneyi ndi imene angakhale kuti delegate wina aliyense nthumwi iliyonse yaponya voti yake bwinobwino, mwina ntchito yowerengesera mavoti amenewa ikhale ikuyamba. Tiyembekezere kuti mwina zotsatira zizayamba kutuluka, imenelo ndiyesa likhale mawa pamene abungwe la MEC atengaponso nthawi kuti awerengetsere zotsatira zimenezi. Ndi ntchito ndithu yayikulu, ndi ntchito yakuti sikuti angangogwira mwachangu kapena nthawi yomweyo, ayi akuyenera ndithu aziyigwira modekha pang'ono kuonetsetsa kuti aliyense waponya voti, pasakhale munthu wakuti mwina waphinjika oti akuoneka kuti sanasangalatsidwe ndi imene waponyera voti. Aliyense akhale ndi ufulu wake, aliyense agwire ndithu aponye voti ndithu mwa ufulu, voti ya mtendere akutero, voti mwachinsinsi, aliyense apatsidwe mpata wokwanira munthu wina aliyense, pasakhale wina woti mwina wakonderedwa. Mzere ndi umenewo, madelegate akanalipo ndithu, mzere ndi umenewo akumapita kuja tinazungulira poyamba kuja ndi kumene akumafikira, akafika aone mayina awo ndi zadongosolo, sikuti zikungobwera basi munthu akangofika ndiye kuti basi ameneyo ndiye kuti aponya voti, koma ndi zadongosolo. Aliyense akumaonetsa ndithu umboni ID
kuona kuti ine ndi delegate ndabwera kuti ndiponye voti, amupange aone mwino dzina lija amuunike, apange check mu voters roll, aone kuti uyu ndi woyenera kuti aponye voti. Madzulo abwino ba. Madzulo abwino. Tatanda makola. Mwiza kuno kuzaponya voti ku Blantyre chipani cha DPP mwafuma nkulu? Nafuma ku Chitipa South. Kunthalire. Kunthalire. Nkutali kuti mufume kunthalire kuzafika kuno mwenda uti? Tikenda mazitu kufika pa Mzuzu. Kwene vachipani vatitikanzira vatitiwezerenge. Mukanyambuka pauli kunthalire? Kunthalire tikanyambuka pa Chitatu, tikagona pa Mzuzu. Kuno ku Blantyre mwafika pauli? Kuno tikafika pa Chinayi usiku. Panyake tipulike kwa imu kuti ntchito yoponya voti yayamba, mukuiona uli ntchito iyi? Ino mnili mukati kuiona iwe michomene chifukwa tindakumanepo na siku yonse yayi. Mwakuti mukuona kuti vitende makora kuti muponye voti makora? Vitende makora chomene. Panyake para mwaponya voti, mulindira kuti mupulike vichi pa umaliro pake? Pomaliro takumba tipulike rizati kuti kavyenda uli. Vakuti mukhumba kusankha vanthu vakuti vazakavuire chipani kuti chijireso mboma 2025. Vanthu vake payake mukuona kuti vave vanthu vake mbani vakuti vazakavuire boma ili kuti maka chipani ichi cha DPP kuti chijireso mboma? Vanthu vake vave vanthu vakugwira ntchito na mtima wakuchipereka. Mutambasuleko kuchipereka kuli paunanji? Vanthu vakusambira, vanthu vakugwira ntchito na kuchipereka, kuganizira vanthu vakusuzika vamanye icho vanthu vavasorera kuti varuwe vazakakhale vafumeko kukaya. Tukumba vagwirenge ntchito na vanthu amukaya, misewu, vitukuko, masukuru, vinandi vyokhumbikira pa moyo wa munthu. Taonga imwe zina mbajani? Ndine Stanley Kaonga. Mba Stanley Kaonga akuti vafuma kunthalire kuchitipa kuti vazaponya voti kuno kukomesa ho. Kuyeserako ndithu kuti tiyankhule ndi wina aliyense, pasakhale wina kuti aone kuti yayi siti kufuna kuyankhula nawo. Aliyense ali ndi ufulu monga mmene zililinso kuti aliyense akuponya voti, tuone kuti voti imeneyi ikhale ikuyenda motani, ntchito imeneyi ikhale ikupitirira, ifenso tikhale tikukupatsirani zimene zikuchitika muno mukomesa ho. Koma pa nthawi ino tiyambe talekezaka yepo mwepa kuti tione mmene zonse zikhale zikupitirira. Tilekezeka yepo mwepa mkati muno, tipite panja pamene tikaonenso kuti kumeneko mwina anthu amene ali pamenepo akuyembekezera zotani, akutani. Ndiye tikhale tikutuluka panjapo pamene tikaone mmene anthunso kumeneko akuchitira. Wasanga
tsopano ndi panja pa Komesa Hall pamene tikunena kuti uku ndi kumene masana waja timakuwuzani kuti kuli ma delegate, kuli big screen akumaonera pamenepo chilichonse chimene kuchitika mkatimo. Ndiye ma delegate ake ndi amenewa, ena analowa ndithu mkatimo kukaponya voti, atuluka ndi chisangalalo. Kuli madansi kuno, mwinaso pena nkufuna kuthamangitsa tulo kuti asamagone. Ndi mmene mukuoneramo ndithu anthu amenewa osiyanasiyana. Kasim, tikuona kuti zalowano chisangalalo tsopano, anthu kusangalala. Zikuoneka choncho ndithu John Paul, zikuoneka kuti anthu ambiri akuoneka kuti aponya voti yawo akungodikira kuti kodi zotsatira zitinji. Ndiye mwina kuti ena taona akugona, koma ena akuona kuti ayi nyimbo zikuchita pansi tibagwedeza matupiwa kuti mwina katulo kukathamangitsa. Mwina ndikupatse mpata Kasim, mwina kucheza nawo ena mwa iwo amene akuvinawa kaya amene akugona, ngati mungakwanitse kuwadzutsa choncho ndikupatsire nzanga. Zikomo kwambiri John Paul. Zona ndithu kuti anthuwa akuoneka ndithu kuti chimwemwe chili kutsaya. Mwina choyamba ticheze nanu tatifotokozerani dzina lanu komanso yomwe mwachokera. Zina anga ndine Meresia Singano, ndachokera kuzomba Tonya. Ndine kapeni director wazomba Thondwe, zomba Chigomwe ndi zomba. Chabwino mwina muziyang'ana kamerayi. Mukuoneka kuti muli ndi chimwemwe, mukusangalala. Mwaponya kale voti yanu? Ndaponya kale. Ndiye chimwemwe chibwanji? Basi tikunyadira. Adadi tasowa. Ndipo tilinali khumbo athu kuti kodi adadi angalowe. Lero mwana wa Mose wagwa pano. Mwina mukuona kuti ndikofunikira bwanji kuti ngati anthu muzikhala ndi mphamvu zosankha atsogoleri anu kudzeranso mu ndondomeko ngati iyi? Ndizabwino. Facha kachino tathwaluka. Timadali asabusita adadi amatipasa. Koma chaka chino tikuweza ufa kumajana. Ana kugona ndi njala masiku atatu. Pomwe tikatira sabusiti timakolowa mwina matumba 20 ana ndikumadya. Kugulisa ndikumagula matemba. Lero ana kugona ndi njala. Adadi timalira zinchito zawo ndipo palibe moyo wa adadi. Madansi tu avuta pamene madansi mina nanunso chayamba tikudziweni. Dzina langa ndine Line Phiri. Mwachokera kuti? Kunzimba. Voti yanu mwaponya kale? Ndaponya kale, panopo ndine osangalala osati masewera. Mwina kwa inu mukuchitenga cha mtengo wapatali bwanji kukhala nawo gawo la anthu amene mwaza aponya nawo voti pa msonkhano menewu? Ine ndikuchita nje mtengo wapatali kwambiri chifukwa chikuti tikhazikitse chipani cha DPP tione zinthu chipite chitsogolo. Sitifuna zinthu zisinthe ndithu. Chiyembekezo chanu ndi chotani mwina kuchokera pano voti ikaponyedwa kupita chitsogolo? Chiyembekezo changa ndikuona kuti apapa tikaponya pamene taponya voti tipita chitsogolo tikuona ndi malawi asintha. Akusintha ndithu panopo tili mavuto koma patsogolo tiona ni mtendere ukuonekeratu. Zikomo kwambiri. Mmene mukuonera mchithunzimo ndithu kuti anthu akusangalala. Mwina chimwemwetu chilitsaya chimwemwe. Mwina tatifotokozerani kuti chimene chikukupatsani chimwemwe chinchani? Ine ndifana mtundu watha. Chimene chikundipatsa chimwemwe nchoti ndifuna apa adadi abwererenso mdziko kuti tipeze mtendere. Tazunzika nthawi yayitali. Tifuna munthu amene kuti zuzayo achoke titha achoke. Ena amanena kuti amayi mwina satenga nawo gawo pandale. Kwa inu mukuziona bwanji? Ine kwa ine zili bwino. Ine ndandalo namba kale ndipo moti sikumagona tulo kufuna adadi. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi ena mwa anthu amene ndithu akuoneka kuti ndi okondwa kwambiri ndi zimene zikuchitika pano. Koma mmene tikunenamo kuti pamene ena akukondwa chonchi ena alema ndithu tunena pano akuchita ndithu katulo kamene ena ena ndithu akuoneka ndithu kuti atopa akupuma ndithu koma ambiri akuoneka kuti iyayi akuvinabe kusonyeza kuti iwowa mphamvu adakali nazo. Mwina choyamba amayi tikudziweni mwachokera kuti komanso mwina dzina lanu? Ine Alice Muhango ndachokera kumpoto. Ena atu akuvinapo koma ena mukuoneka kuti mwatopa kayi. Mwina tatifotokozerani mukumva bwanji voti yanu mwaponya kale? Sinaponye. Mwina
ndondomeko yake akuti chiyani kuti mufike poponya voti yanu? Ife tikudikira kaye anthu akhale ang'ono ndi pamene tikalowe. Kwa inu mukuona kuti ndikofunikira bwanji kuti mutaponya nawo voti pa chisankho chimenechi? Ise tikufunikira kuti tifuna abambo akhale pa mpando. Zikomo kwambiri. Onse achoke. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi amodzi mwa amene ali pano. Iwowa ndithu mosiyana ndi anthu ena amene akugona, makamaka ena amene akuvina, koma kwa iwowo akuoneka ndithu kuti akupuma kaye. Wawa malume wawo? Yes. Mukuoneka tu kuti iyayi mwalema kaye. Ndatopa. Kutopa. Mwina choyamba tikudziweni dzina ndi kumene mwachokera? Anthu kumwenda. Ndachokera ku Rumpi. Mwaponya kale voti ngati? Mwaponya kale. Mwina mwaponya kale voti kumafika pano chiyembekezo chanu nchotani? Kumafika pakale panopo. Ndikuona kuti at least amene tawavoterawa ziyenda bwino. Chabwino. Ena tikuona akuvina mkatimo, koma mwina mwaona kuti ayi tipume kaye. Ndipume kaye. Munafika kuno liti nanga tsiku ngati la lero laenda motani mwina kuyambira mmawa mucha kwa inu? Siku la lero laenda bwino. Zonse zayenda bwino. Ndithu zulo tinafika mamawa. Ndithu. Zikomo kwambiri. Mwina inu tikufunireni zabwino zonse pamene mukuyembekezera. Mwina chiyembekezo chanu nchoti mwina dongosolo lonse mukuona litha kutha nthawi yanji? Dongosolo lonse mwina kumpanda kucha uko. Ndinokonzeka ndithu kuti mufike mpanda kucha uko? Bwino. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi amodzi mwa anthu amene ndithu takumana nawo kuno ku Komesa Hall kumene chipani cha DPP chikuchitisa ndithu msonkhano wake waukulu osankha adindo ake. Ndiye anthu ndithu alipo ambiri, ena akuvina koma ena iyayi akupuma ndithu. Mwina choyamba tikudziweni mayi wanga? Ineyo Memore Mumba. Kumzimba. Mzimba West Kafukule. Mwaponya kale voti yanu? Ndaponya kale. Mukuoneka ndithu achimwemwe, taona anthu ali mbwalo umo, ena akupumula. Inu muli gawo liti? Mukupuma kapena nanu ndi kumadansiko? Naneso ndili mmodzi wa opuma ku dansiko ndikungomverera ka sound patali. Zikuoneka kuti tidakali pamudzi pano kuti mwina zitha kumatha cha mpanda kuchamo. Ndinu okonzeka kuti mufike nthawi imeneyi? Kwa basiso ndili okonzeka. Mwina chiyembekezo chanu kwenikweni nchotani? Chiyembekezo changa nchofuna kuti ndimve mmene taponyera voti kwa adindo amene takhazika pa mpando, chifukwa ndi chiyembekezo kuti adindo amene tasankhawo atithandizira 2025 pamodzi ndi APM. Pamene APM amayankhula kum'mawako anatsindika zinthu zingapo kuti muziunike makamaka kwa inuyo amene mukaponya voti. Anakuwuzani kuti muonesetse kuti mukusankha anthu amene ali okonzeka kutumikira chipani, si achinyengo, komanso kaena ati mwina akupasani ndalama kama ngati mukuona kuti mulibe motsogoleri musawasankhe. Munaziunikira zimenezo? Ndipo zimenezi tinaziunikira kwambiri. Ifeso m'malingaliro mwathu zinalinso zimenezi zinoti ulendo uno situyang'ana nkhope koma tuyang'ana zeru za munthu kuti kodi amene tikapando azatsogolera Malawi, azathandizana ndi profesa monga amene adadi alili. Khumbo lanu ndiloti chipani chanu cha DPP muchione chili pati tikamadusa 2025? Khumbo langa ndonena kuti chimene tili pano pozafika tisanafike 2025 tizakhale kuti tili pa 95%. Kwa cholinga chanthu choti tilowe mboma tibwerereso. Muchithandiza chipani kuti chikwanise 50+1? Kopya kwa basi tichithandiza. Zikomo kwambiri. Ndi mmene ndithu tikuchitira kuno ku Komesa Hall, mmene ndithu chipani cha DPP chikuchititsa msonkhano wake waukulu osankha adindo. Ambiri mwa anthu amene tikucheza nawo akunena kuti voti yawo aponya. Ndipo Chala mwamba. Sati Malawi yose ndi ndaji
amene wangamufosewa Damsungulira Malawi yonse Antu amfana kufuna tati abwereso Damsungulira Malawi yonse Antu amfana kufuna tati abwereso Antu asindi mmene zikuyendera kuno mmene zikuyendera kuno ku Komesa Hall kumene ndithu chipani cha DPP chikuchititsa msonkhano wake waukulu osankha adindo. Mwambo umenewu kwenikweni wayamba mmawawu pamene mtsogoleri wa chipani chimenechi Profesa Peter Mutharika amene madelegates kuno amusankhanso ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi, ndipo iyeyu wadutsa popanda opikisana naye. Anali pano watsegulira zonse ndithu nkuyamba. Iyeyu ndi amene anaponya voti, anangoponya voti mwachitsanzo ndithu. Ananena kuti iye sanavotere wina aliyense pofuna kuonetsa kuti iye siwokondera komanso mwina alibe mbali imodzi imene akuyikondera pa chisankho chimene chikuchitika kuno. Ataponya voti yake tinaonanso amene akupikisana m'maudindo osiyanasiyana nawonso akuponya mavoti yawo, ndipo pakadali pano madelegates kapena nthumwi zimene zachokera mzigawo zosiyanasiyana za dziko lino zimene ndi mamembala a chipani chimenechi zili kuno nazo ndithu zikuponya voti yawo. Ochulukirapo aponya ndithu voti yawo, ndipo ena ndi amene akuvina panjawa kudikira kuti kodi amene akuyendesa chisankho chimenechi a Malawi Electoral Commission ayendese zinthu zawo motani. Tikuona ena a UDF aliso pompano paja tinakamba ndithu kuti kukubwera angapo amene abwere kuno kuzatenga nawo kawo. Tikuona ndithu amene avala makaka a UDF koma convention imeneyi ndi ya DPP. Mwina choyamba tikudziweni bambwana. Ndi Nedison Chester. Mwachokera kuti? Town ya Lunzu. Mwachokera ku Lunzu. Tikukuona ndithu mwachena yonse ya UDF pano pa msonkhano wakulu wa DPP. Chakukopani nchani? Chandikopa ndi chipani cha DPP. Kwa chipani cha DPP icho ndife tinapanga umodzi. Tsopano pa ubale wathu umene uli ndi DPP ndifeyo. Tinafuna kuti pa ntchito iliyonse imene angakonza DPP tiyenera kuthandizana nawo. Mwina mukuchimva bwanji inuyo kuti ngati okonda chipani cha UDF koma mwalandiridwa mukuvina limodzi ndi amene akukondwera pano a DPP? Ine ndithokoza kundilandira kwanu. Kwa chipani cha DPP chachokera tinali kuti wompando kuti adzidziwa audziwa ochokera kwa ife a UDF. Chembekezo ngati tinyozana nawo iwo pa ntchito iliyonse imene angagwire kusozo ndi pamenepo chikondi palibe. Chiyembekezo chanu ndi chotani? Ine chiyembekezo changa nchoti Peter Mutharika atenge dzikoli mwa ulemu wace. Ubale dzikoli iye adachita lolandidwa. Ubale wanu, ubale wa chipani cha UDF ndi ubale wa chipani cha DPP mumauona kuti ndi ofunikira bwanji inuyo ngati okonda UDF? Ndi ofunikira chifukwa pa ubale wathu umene tinachita iwo ife ndi iwowo palibe udani uliwonse, palibe chipongwe chilichonse chimene iwo ndife pali chilipo ayi. Zikuonekatu kuti mwambo umenewu ufike mpaka na banda kucha mwinanso mawa limene ndinu okonzeka kukhalapo mpaka na nthawi imeneyi? Ndilipo mpano mpaka nthawi imeneyo. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi amodzi mwa otsatira chipani cha UDF amene ndithu abweranso pompano kuti atenge nawo gawo pa zochitika za chipani cha DPP chimene ndithu chikusankha atsogoleri ake atsopano. Mwambo umenewu wayamba kummawa koma pakadali pano kuvota kuli mkati, ndipo ambiri amene ali pano akufuna kuti amve kuti kodi zotsatira za voti imene taponya zayenda motani, nanga amene atsogolere magawo osiyanasiyana a chipani chimenechi cha DPP ndi ati. Ndiye ndithu ndi mwambo umene ukuoneka kuti anthu ali nawo chidwi kwambiri, osati a DPP okha komanso azipani zina
chifukwa tikayang'ana ndithu amene ali pano kummawa kucha tinaona a UTM analipo mpano, tinaona ndithu a Ford analipo mpano, taonanso a UDF kuti alipo mpano, ndipo ena sadapite alipo mpanobe. Zikuoneka ndithu kuti anthu ali ndi chiyembekezo komanso ali ndi chidwi kwambiri kufuna ndithu kuonesetsa kuti atsogoleri amene awafuna iwowo ngati anthu mwina asankhidwa kuti atumikire chipanichi, asankhidwa kuti atumikire chipanichi motengera ndi mmene anthu makamaka amene akutsatira chipani chimenechi amafunira. Chithunzimo ndithu ena akuimba, kodi mukuimba pakavuvuzera? Ine vuvuzera imene ndimayidziwa zina langa ine ndini Dubi Greka woza kuchokera ku Nkhatabe, koma nakondwera chifukwacho uzaona zimene anthu timapanga kuno ngati convention kuti imene tititi anthu tibwerere mwaka limene tinalire. Tavutika nthawi zambiri, timamvera chisoni kwambiri, osati za chikangawayi, koma anthu timanyadira kuti anthu tizikhala mu mtendere. Funa kuti kuchoka pano anthu amene asankhidwe pano agwire ntchito motani? Anthu amene tawachosa pano amene tikufuna ife kuti akhoza mayeso athu amene tapanga apa, tikufuna kuti akhale mwa ntchito mwakadaulu kokondera, osati kokondera koma kofana. Inde nthawi yakalija tinakhala ngati boma tinalandidwa, tikuziwa kuti chinalekwika ndi china, koma pakali pano atipasa mphamvu kuti tione kuti zikhala bwanji mmene tikukhalira tani. Tiwachuga wakwera, mcheri wakwera, zimene zimati pa moyo wa ife timakhala ndi chiphinyu ndithu. Ngakhale ku Nkhatabe kwathu kumene ndikupita ndikayankhula zoti chipani chathu cha DPP chili ndi kadaulu kokwanira mmene tikachezera. Zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri. Amenewo akuti achokera ku Nkhatabe kuti azapange nawo ndithu convention imeneyi, aponye nawo voti, asankhe atsogoleri amene akuwafuna. Ndiye inu chimene mungapange ndi kukhala pamenepo kuonera kanema wa Zodiac, tili kupatsireni chilichonse chimene chikuchitika kuno, ndipo inu chachikulu chimene mungapange ndi kukhala pamenepo kutitsatira, tikhale ndithu tikukupatsirani zimene zikuchitika kuno. Pakadali pano kuponya mavoti kudakali mkati, koma ndithu tikufunira zabwino zonse, komanso inu khalani pamenepo kuonera Zodiac. Dzina langa ndine Kasim Aubi.